日本語どちらでも大丈夫。こちら通訳の方です。わかりました。隣に立っちゃって大丈夫ですか？大丈夫です。はい。どうぞ。Anything? 日本発売がこのタイミングになった事情について何かありましたら。I think Japanese consumer is, always what we respect very much because they care about the quality, they care about the innovation. Yeah. 日本のコンスーマーの皆様というのは常に品質重視、そしてイノベーションを大切にする皆様ということで、我々は非常に高い尊敬の念を持っています。Especially this time, we actually have the breakthrough in the 3x optical zoom smartphone. I think that's around 4.5 times slimmer than competitors. And in collaboration with Hoya, I think Hoya is also a very good Japanese company, and we work together to have the breakthrough. Because before, most of the smartphone, they cannot really do the zoom. So especially like for the animal, right? And you cannot really get close. And also sometimes you got the physical limit. You cannot get across the river. So I think the zoom is really very convenient. And now we believe we bring the zoom capability to the smartphone. And actually it's so slim. And I think it's also demonstrate the ultimate, craftsmanship of the metal and also the leather. Yeah. Sorry. でなぜ今かというところに関してなんですけれども、ブレイクスルーのタイミングが整ったということが言えます。まずは先ほどもご説明しましたけれども、光学3倍ズームをスマートフォンで実現することができたというのが1点目。それからスリム化、他社製品と比べてもだいたい 4.5 分の1にスリムサイズにすることができたというのが2点目。それからホーヤ様との連携を強化したというところもございます。今までの過去のスマートフォンですと、なかなか動物を接近で撮るとかズームアップをするということは難しかったかと思うんですけれども、また同時に物理的に川の向こう側から写真を撮ってズームで撮るって難しかったかと思うんですけれども、今回初めてこういったブレイクスルーを実現することができた。そしてまたメタル加工など技術面においてもさまざまなブレイクスルーをできたということが理由になります。それ関連してなんですけど、一番最初に発表されたのが2015年の CES だったと思うんですけど、結構今投入までに1年ちょいかかってますけれども、それはやっぱりズームのところが難しかったのか、何か他に理由があるんでしょうか。Is my understanding correct that it took more than 1 year or so since the first version released back in 2015 at CES? Yes. But is that you had hard time developing a high quality zoom feature? Is that why it takes some time? Yes, yeah, because we care a lot about the quality and reliability. And I think the challenge actually is very, very big, because it's so delicate, that kind of camera module. You want to make it so thin. So I think around 50 elements, and this is kind of dual prism and then periscope kind of architecture. So you can make it, very thin, and also use the D-cut, that kind of spherical lens technology. So, and also how to protect the camera module. So I think it takes a lot of effort and the high precision. So that's why we spend a lot of effort engineering. So I think you are right from the CES right till now. Yes. 確かにおっしゃる通りです。なぜ1年ほどかかったかというところなんですけれども、我々の方ではクオリティ、それから信頼性を重要視しています。で、それを実現するにあたって結構課題も大きいです。例えばカメラモジュール、薄型化をするというところに関してはとてもデリケートです。複数層にまたいだ形で例えばペリスコームですとかプリズム機能を導入する。それからご紹介いたしました D カット、外見レンズの部分の充実化を図るなどを考えましても、またしっかりとその携帯電話、スマートフォンを保護するということを考えましても、非常にここに関しては注意深く開発をしてきたというのが時間がかかった理由となっています。下位モデルのメモリが4ギガ、上位と下位あまり変わらないんですけども、その4ギガバイトのメモリを設定した理由というのを教えてください。Why 4 gig for memories for the low-end products? It's almost the same as the high-end products. So why available a 4 gig memory? From our experience, the memory, when you have many tasks
then you will find out that it's thrashing. So a lot of new app try to get in, and then some of the app will kick out, and then you will feel the slowdown of the system. So that's why we try to emphasize 4 gigabyte. Especially we try to claim this is a performance monster. Together with the Intel, I think they actually are still very good in terms of the CPU performance. I think they actually have the 4 super core. Okay. So a lot of people have the misunderstanding that if you have many cores, then you have very good performance. Actually, it's not true. Each core is far more important. So that's why even Apple only have 2 cores. Okay. So we not only have 4 super core, and then also the memory. Also we have the dual channel, dual 64-bit channel, and then also the 4 gigabyte. So I think altogether make it very smooth. So that's why you can see the comparison with all the different other flagship kind of smartphone. We always beat them by performance. で我々の経験上ですね、メモリの部分、特にタスクが多くなってくると、例えばアプリケーションをたくさん取り込もうとしたときに多すぎるという場合には特定のアプリケーションが外に出されてしまったり、または実際の稼働スピードが落ちてしまったりということを体験されたりしたこともあるかと思います。そういった意味でも今回はこのメモリ4ギグというところは重要視いたしました。先ほど申し上げました通り、私たちはパフォーマンスモンスターという青年を持っておりますので、インテル社と組んで、インテル社というのは本当に素晴らしい CPU パフォーマンスを誇っているわけですけれども、そちらからの4つのスーパーコアを活用するという形になっています。そうは言いましても、多くの人はコアの数さえ増やせばパフォーマンスが上がるだろうと思っている方もいるかと思うんですが、実はそれは誤解です。個々のコアを何にするのかというところを見ていくことが重要になります。そういったことからもアップル社の場合にはあえて2コアでやっているというような背景があります。今回なんですけれども、弊社といたしましては4つのスーパーコアプラスメモリの部分においてはデュアル64ビットチャンネルプラス4ギグのメモリという形でこれらを組み合わせることによってスムーズな動きということになっていますので、ここは先ほどスライドで比較のところでお見せしたかと思うんですけれども、他社と比べても任すことができる理由というのはこういったところにあります。So we also try to empower luxury for everyone to enjoy. When you memory have the thrashing, it also power consumption. でこういった形でワンランク上の贅沢を皆様にお届けしたいというようなことを考えております。メモリの敷地、それから電力消費というところも注意して作りました。OS が32ビットで4ギガバイトすべてが使われてないんじゃないかという気がするんですけれども、そのあたりはどうなんでしょうか。I just thought if the OS is 32-bit, it may not be able to fully maximize the use of 4 gig memory. Now the Android is already 64-bit. 今 Android は64ビットになっています。Intel is the first one to drive the 64-bit Android, and then the Google also catch up, and then Qualcomm also try to catch up. Yeah. Sorry, what's the core couple? Qualcomm. Qualcomm でまずはですね、インテルが64ビットの Android というところを初で牽引していったかと思うんですけれども、その後に Google がキャッチアップして追いついてきました。そして最近ではクアルコムもこれ対応という形になっています。去年1年間にすごくたくさんの種類のゼンフォン2が出たと思うんですけど、消費者の中にはちょっといっぱいありすぎてどれがどれだか分かんないよという声もあるんですけど、それは、会長としてはどう捉えられているのか。Last year, you released so many types of Zenfone 2, which overwhelmed some of the consumers and they got confused. And what do you think about that feedback? Okay, I think for Zenfone 2, the reason we try to have different kind of segmentation, we still think it's very clear. For example, for Zenfone Deluxe, then that's for the highest end, including I think the back cover actually like the diamond, that kind of things, and also a very high end kind of spec. And for the Zenfone 2 laser, we emphasize the laser autofocus. Okay, so I think and for the selfie, then this is more for the female. And then you actually have two 13 megapixel, a kind of rear and front, camera. So and also like the Zenfone 2 Max, we found out that still so far the number one concern of the user
is the battery. Okay, so that's why we have the 5,000 milliampere hour. Can be also, the power bank for other smartphone, but still try to make it as thin as possible. So each one we have the purpose, and we also name it. So for the consumer, it's easy to understand why you want to buy this product. そうですね、確かにおっしゃる通りで、このゼンフォン2に関してはさまざま複数のセグメント化をして種類を出しました。例えばゼンフォン2デラックスなんですけれども、これはもう最高級のハイエンドということになりますので、バックカバーもダイヤモンドにしてみたり、スペック的にも最高なものを用意しました。それとはまた別にレーザー、ここはレーザーオートフォーカスというのがポイントになってきます。それ以外にもセルフィー、これは女性向けとなります。213のメガピクセル、レアフロントカメラの部分での実装なども行いました。それからマックスに関しては、例えば特にユーザーさんの中でも一番懸念されるのがバッテリー消費の部分になってくるかと思いますので、そういった背景も踏まえた上で5000ミリアンペアのパワーというところの機能を搭載しました。同時に薄型化というのも実現しています。ということで、それぞれ目的は明確に設定してあり、消費者の皆様から見てすぐに何のために作られているのかとか分かるような名前の付け方もしております。今年もじゃあそれは継続、その戦略は継続です。So you are going to continue the same strategy, having several segmentation for different consumers with the new release? Yeah, we think for the consumer, because they have different kind of segmentation for the taste. So today, if you really want to empower luxury, I think you have to make every segment of the consumer very happy. そうですね、コンシューマーの皆さんってやはりそれぞれお好みが違っているかと思いますので、我々としてはとにかくワンランク上の贅沢を全員にお届けしたいということを考えますと、全てのコンシューマーの皆様に満足いただけるようなものを出していかなければならないと考えていますので、答えはイエスです。ということは、ズームも、シリーズ化をいくつか考えられているということでよろしいですか。 So is my understanding correct that you will have multiple series of Zenfone Zoom types? I think for Zenfone Zoom, we already announced today. That's mainly for the Zoom. So that's more try to make everyone become the photographer. Okay, so itself is a segment. But we also try to offer a little bit different kind of skill because of the pricing. Yeah. そうですね、今日ご紹介したものというのはZoomに着目したものとなります。みんな全員が写真家のような形で写真を撮れるようにというところを意識したシリーズとなりますので、このZenfone Zoomそのものが1セグメントという形になるかと思います。でそのZenfone Zoomというセグメントの中でいくつか SKU を用意して異なる価格帯というのをご紹介したというような背景になります。今回のほやせ最後の2問で、じゃあこれ1問であと1問。今回のほやせのユニットなんですけれども、独占契約なんでしょうか、それともこれ他社さんが望めば同じユニットをそのまま使えるんでしょうか。 Is Hoya agreement exclusive between you and Hoya, or if some other competitor wants to use it, then they can use it as well? I think so far, even Hoya try not to be exclusive, but so far it seems that only ASUS is willing to work so closely because so many technical kind of barriers, including the optical image stabilizer, the algorithm for that, when you got the shocking, and then we have to have a different kind of algorithm in the image signal processor for this kind of autofocus and zoom control. So many firmware we have to do. So I think that's why so far you can only see ASUS willing to work with them for such a long time and then break the barrier and make it happen. で法屋様としては独占的にするというようなことをお考えではないようなんですけれども、ここまで密に連携をする会社となりますと、今までのところですと ASUS しかいないようです。というのも技術的なバリアというのが結構あります。今回のその光学を駆使した形の手ブレ補正というのも実はたくさんのアルゴリズムを必要としています。画像信号処理の部分においてもズームコントロールも意識しなければならない、オートフォーカスなども実現しなければならないということで、たくさんのアルゴリズムを見ていか
かなければなりません。そういったことから長期的な形で密に連携を取るという意味では今までのところは ASUS しかいないようです。So not only control, like the dual stepping motor, control, how to handle the optical image stabilizer. Also, we also add like the 0.07 laser autofocus, dual tone, dual LED, real tone flash, and also we have a lot of pixel master. That kind of, we have already proven that, we even beat, the iPhone 6s Plus. So like the low light mode, right? I think you saw that kind of demonstration. So we put all together. Yeah. そうですね、それ以外にも例えばデュアルステップモーターですとか手ブレ補正ですとか 0.07 のレーザーオートフォーカス LED フラッシュ、それからピクセルマスターなど先ほどもお見せいたしましたけれども iPhone6S のプラスよりも性能がいいということもお見せいたしました。それ以外にもローライトの機能などもついていますのでこういったものが全て一つに包括的になった形での今回の製品となっています。ホヤとの提携なんですけどもまずなぜホヤを選んだのかっていうのと今後のパートナーシップでZenfone Zoom 以外にもこのレンズユニットってどんどん搭載されていくことになるんでしょうか。 Why Hoya as a partner? And also next question is, are you planning to incorporate Hoya lens for other product lines besides Zenfone Zoom? For Hoya lens, as I explained, because there is a breakthrough to make it so thin. So if you use the normal, this kind of approach, very thick. So that's why you have to go to this way. This we call the dual prism. デュアルプリズムって今手で示しているのがそれなんですけど、それによってペリスコ Like the ー submarine, submarine? Okay. プ潜水艦も一緒ですよね。感じで薄型化を実現しているということになります。で、それをできたのがホーヤ様であると。連携によってできた。そこにブレイクスルーがあると。But still we have to, spend so much effort and then, make it happen because it's so precise and anything, you don't do it right, then become, a fail. ただまだまだ努力は必要です。非常に精度を上げて精巧なものを作り上げていかなければなりません。すべて正しい配置になっていないと失敗してしまうというような分野になっています。So now the main focus, still in this kind of, optical zoom. I think that's they are the best, right? で、オプティカルズーム今説明したような内容となりますと、やはりホーヤ様がベストだということが背景にあります。今後の製品については And how about incorporating Hoya lens for other product lines? So that's what I mean. Yeah. So when we try to work on any kind of product, then we have to choose, who is the best in this area. And because now Hoya is the best in this kind of periscope, optical zoom, and in other area, then I think maybe already other vendor they already are very, very strong. So we need to work with different kind of top. Yeah, but the spirit for ASUS is always try to see how we can work together and then give the customer the best experience. So we don't think, we think no matter what Apple can do, we also see how we can also make it happen, and even for more people. Yeah. ですので今の答えとしてはですね、それぞれの製品分野においてそれぞれ強みを持ったベンダーさんがいることになるかと思います。ホーヤ様との今回の連携というのはやはりこのペリスコープ、ズームというところで非常に優れた強いベンダーさんだというのが背景にあるわけで、それぞれの製品ごとにそれぞれのベンダーさんとどのように形で連携するのがいいだろうかというのを考えながら進めていく形になるかと思います。ここでの目的というのはお客様に対して最高のエクスペリエンスを届けるということになりますので、アップルが何をしようと我々は我々でじゃあより多くのお客様に対してどんな製品を届けられるだろうか、実現できるだろうかというのを着目しながらやっていきます。So this is what I mean from the very beginning, how to deliver an empowering luxury for everyone. みんなにワンランク上の贅沢をお届けしたい。それが一番最初から申し上げているメッセージとなります。But we need to take the hard way. So that's why the spirit of ASUS is in search of incredible. Always try to in search of incredible. Yes. ということで、それを実現するにあたってさまざまな努力が必要となってきます。我々の会社の哲学というのはとにかく圧倒的な力を手にするようにということ、この In Search for Incredible というのが我々のスローガンとなります。想像を超えたその先へ。
すいません、2015年にSIMフリーで1番でトップになってしまったんですけど、今年の目標とか何かありますか？まだ会長的には多分台数は満足できてないと思うんですけど、今後何か目標があれば。Well, you were already number one in the SIM-free market for 2015, and I'm still guessing that you're not satisfied in terms of the number of units being shipped. So do you have any specific target for this year? I think we are happy that the first year we reach around 8 million, and the second year we achieve around 20 million, and then we believe, the next target we will try to achieve 30 million. Okay, so I think it's just step by step. But of course, the challenge is, you need to drive even better product, better customer satisfaction, and then also broader kind of market. Yes. 初年度は8ミリオン800万台、そして2年目が2000万台、そしてその次となりますと今度は3000万台を目指すという形になるかと思います。ただ課題ももちろん残っていて、より良い優れた製品を出していかなければならないということ、顧客満足度をさらに上げなければならないということ、そしてより幅広いマーケットにリーチしていかなければならないというような課題は残っています。And my hope about the SIM-free market is, SIM-free market actually means a more open. And we hope this kind of SIM-free market can grow. And then more people can try to innovate, try to provide, different kind of, good products in this very open competition. Because the whole world is moving toward this direction, more open, more share, more collaborate, especially the internet plus, right? Yeah, yes. SIM フリーのマーケットに対しての希望、期待なんですけれども、どんどんオープン化をしていってほしいという意味を込めて成長してほしいと思っています。そうすることによってより多くの人がこのマーケットの中でいろいろ新しいイノベーションを起こしていくことができる、素晴らしい製品を出していくことができると考えています。世界もそういった方向に動いているからです。オープンでシェア型でコラボレーションするような世界へと移っていっているからです。So everybody know, the whole new mega trend for the global world, no matter which country. Yeah, I think we need to, accept this kind of more distributed, more open, more sharing, like the Uber, right? Sharing, B&B, and also more collaboration. Yeah. Yes. メガトレンドはどこの国であったとしてもグローバルなもう世界のトレンドとして分散型でオープンでシェア型の Uber のような Airbnb のような環境に移っていっているということです。The young generation, they know how to share. They also understand how to share the globe, right? Yeah. So also care about the green, care about the environment, right? That's all our cost. で若い世代というのはもうシェア型のスタイルに慣れています。もう地球をシェアするということにも若い世代は慣れていますし、また同時にエコであるということも重要視しているかと思います。そこにはいろいろな犠牲があるわけです。ありがとうございました。では囲み取材はこちらで終了させていただきます。